Opwoyo ladit Wilson me donyo i kinwa. Wun jo ajali amotowu ba. Kamule wun wutye? MC dong owaca ni pi dakika manok ka awaco ni kamule nongo awaco ni bulu. Ma dong nyuto ni watye i kare manyen kuman ko? Karewa dong oromo kamule. An nyinga kilwongo ni Wilson Oto. An aye ogele manyen i dye bar. Abino ka waco ni, Muzee kong dong guywe, ngwecci dong pe yot. Atye won kom pa bulu me Agago, atye karan pa bulu i Uganda. Apwonyo kit me tera dong weng aromo konyo wun jo Agago. Oweko amiti ka atem kong ka wun pud wube, wun, wun, wun pud wutek ki tyeno-ni. Ka awaco ni won kom manyen, wun wuwac ni oye. Ka awaco ni won kom manyen, wun wuwac ni ngo? Won kom manyen! Won kom manyen! Won kom manyen! Kitye waco ni cawa dong nok. An kit ma giwaco-ni, gilwonga gire alwonga ni abino i kacokke na atamo ni anongo dakika abic mo wek alok kidwu. Ento amito awacciwu lutwa ni ka ma dong wao iye-ni, Agago dong tye ka wot ki lut aryo i bute. Tyen lokke ni distrikwa dong tye ki goro. En ka wun mege pe wuyabo wangwu, lutinwu bideno can. Pe amito awac ma alwor. Pud mukato kombeddi can amito awac wun mege MC dong ero jokka. Ento nino ma lacen an abidugo botwu ka tito ajenda ma ka mega me cungo. Kuman ba? Ento onongo amito awocwu wek wunge gin wacci latin-ni. Wuneno nyo tika? Pe wuneno lwar iye? Won kom manyen! Won kom manyen! Won kom manyen! Aya, wapwoyo, wapwoyo won kom, wapwoyo won kom manyen. Alego ni ka Eyo, eyo, aya DJ, DJ, DJ. Alego ni ka dong wun wubidok paco, an bene atye ki mica, wek ami mica pe wujuki. Wapwoyo, Amiyo wapwoyo mic eni matek. me konyo kwowu. Abimiyo bot komiti cing alip 50. Eyo, wapwoyo matek won kom. Ka dong odok gang, wun weng wuwot ni Wilson, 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 Wilson. Lacoco me dul. Eyo, kuru kot dong, kuru kot dong, dong iwero wero.